Acha, khe, taoh wo nrao joto bodei khe haya boidi sinching phai ye ro wo, joto mma-mpha takhu no nrao mask baoh phaimo betha khakchangma asuh khe ma tong ou. Are phi pho tini yo nrao bo mask baoh phaimo chung maha pho si ya kho ong ye tong baoh ye. Bodei COVID-19 ni somoi yo sara purthimbi manang wo lockdown chole tongmo chung joto si ou. Ong tongmo ni bsing yo ro Naisingpara wo satung hor doi tongma khe ye, klomtoi plaoh pring hiori ye nrao bo mask nrao baoh ye tongphaimo. Nrao chung no brief report sisa sa ye khnari mai khe ham nai. Nrao le buktui organization ching yo hala, bro ching yo phai ye nrao mask baoh phaiphi mi. Abo no sisa sa ye kaham khe mchiri ra di chung no. Chung le Kanchanpur sub division ni broi mthoh se Tipra Motha ni ong ye, boro wo Naisingpara wo kangal gorib bangma tongmo ni baoh wo, ada le pailamai nai tong ou, ada le pailamai ya tong ou. Khe bo mask kaha ni khauchi se, are phi pho no paimai nai bai paimai ya chung joto tongpai mba. Akhe ong baoh ye bo mask no chung je maimo ni jora wo, chung kari maimo ni jora wo, chung mai bimo ni jora wo, abo dei khe baoh nai hing ye tini yo chung phailai mi. Hing khe mask pho chung dui ha, saisi ni thaoh ya chung mask paimo tong ou. Aboro ni sing yo chung ordek le baoh ha, taoh wo jora wo bo sa tui tong khou. Hing khe bsa jona baoh ha, bo tang thih khe samai ya, are pho saisa ni upor tui le chung baoh ha, ar khe ye ma tong ruh ou. Sa betha nrao bodei khe nrao ni samung yaktham yakbroi no bera ye, tini chini Naisingpara wo phai ye chrai kha siya no, burchuh bura no, bodei khe ye je nrao gothemo no paremo ni jora wo nrao mask baoh phaimo panda wo chung betha khakchangma suh khe ma tong ou. Ongsi khe tre buskang wo pho nrao ha bai jati ba panda wo chrai kha siya no tang ye phnuh ye, nrao keha example kaham khe chini baithang baoh ye chini jati ba panda wo je nrao yapri semo nrao sahka wo Isor srabo ri thou, Isor no bai pa tong thou, tre buskang pho samung kaham ktor, samung ktor no tangmai naima ba panda wo khakchang ha atoi. Tong pho la di, abo ni la khe se expiry ha, somoi pai to bo chik tala di. La di, abo ni le China se bo chini India ni, drop pho drop. Nang je jaga nang, pal khe tongmo jaga le tala. Sisa matang se. Wala yang phi to lable la di pai ha. La di pala yang phi mangna pala katao khe kunda bura wo khai yam le. Bro pho. Besamo pho kaula phi ya khe. Sa khe kau khe no tong sti, bura tongmai ya, bini khe sabo mchi ya, khna sa. Be ri khe labi to de rao no. Oi. Tipra Motha, broi mthoh rao, je maimo ni jora wo brao satung hodoi ktorma wo tini houhkhoi toi kangmo bai khe ye, je maimo ni jora wo, je gothemo ni jora wo brao baohlai ye tong ou. Bo nrao nai tongmo khe Kanchanpur sub division, Gosiram hing ye being nrao joto pho khnapai nai. Arphuh mkoih bai thanng bai khe nuh ya pho no gbangma no tong nai. Abo ye nrao mkoih bai thanng bai khe nuhphi ya pho, bo YouTube channel ni through dei khe ye nrao Gosiram le brekhe ong tong hing ye nrao naimai bandu hing ye asa khe ou. Bo khe Mizoram ching yo khaihphai ye rajaha wo tongphaimo ni headquarter wo ni bazar taoh wo chung phailai tong ou. Bo khe Kemtor hingmo area se. Phaipai tong ou parha broi rao. Tripura Motha ni broi mthoh rao se. Brao je gothimo ni jora wo khe brao phai ye tong ou. Boro wo gbangma chini Motha ni dol rao sei, brao khe bo khe taoh nrao nai tongmo khe go. Acha, khe taoh wo nrao bo Kanchanpur sub division Tipra Motha broi mthoh rao no phai ye, nrao chini para wo phai ye, naising para wo phai ye, mask rao baoh phai ou. Ongba ye boro wo nrao no leading part la ye, jai khe ye tuidul tuithe tongnai nrao ching pho keha le tongnai ba. Ongba ye nrao no le sbo so jai khe ye tuiphi jam klái. Chung no tuithe ye, tuinai khe, Dipali. Acha, khe nrao bo mask baohmo le tma ni karon, tma ni ortho wo nrao mask le ma baoh mi? Bo chung mask ma baohmo khe, purthimbi manang wo joto sipai nuhpaimo samung se. Chung je thing zaga wo se khallai ye, krilai ye ma tongmo ni bsing yo, boro chini takhu keha naising para. Ada le chaya chuhya pho tongpai phi ja ou. Abo ong baoh ye brang no uaingsouh ye, brang no maya ong ye, chung joto chini Tripura Motha broi mthoh mma rao ni dol, chung joto uaingsouh ye phailai ja mi, brang no baoh phai mi. Acha, khe nrao chini mma-mpha no nrao kauma the thaisu nrao kchaih mchumo tong khe nrao kchaih mai ou, nrao je kchaih mchumo sing nrao sa ye kchaih ra di. Kchaih di. Ang samchumo khe, guardian rao no samchumo khe, je lekha mainai brao to cheha rao no care khe mai ou. Ang khe chini brouh ni bsing yo, chini to lekha mai ya se bang ou. Khemo baoh ye, taoh wo to joto ni yak wo ya phone dam di le, brouh ni yak wo mobile rao tong ou. Ang khe ang samchumo khe cheha rao no sisa care khe tong di, taoh wo le cheha rao no se mata khe nai. Khe plus guardian rao pho no sale care khe tong nai. Cheha rao no care khe tong ya ong khe taoh to je mane abo je chung nuhmo phathar wo bi oxygen rao obhab ong ye tongmo, abo hospital wo zaga kroi tongmo baoh ye. Abo situation ong ano hing ye ma krimo ni kau. Abo baoh ye guardian rao no ang joto no request khe ou, jepho nrao cheha rao no saja wo, sarui yo, sisa kaham khe ye nai tong di. Tma mi hing khe, chung nuh ye tong ou, cheha rao chini brouh, chrai state state rao khatung song mane abo dei khe careless dei khe ma tong ou. Abo baoh ye brao jate safe tongmo, abo baoh ye ma sam kau se guardian rao joto no ang request, nrao jepho nrao cheha rao no kaham khe ye sarui saja wo brao kma khe pai tong, kma suh pai tong, brao khe khe sa naichom di, naichom khe se bo biaram jehetu taoh khe cheha rao ni ongnai baoh ye, cheha rao no sa naichom ye kaham khe tongmo khe, nrao cheha rao pho no safe ong nai. Tma mi hing khe cheha rao to chini next generation, mane brao se chini future ong baoh ye brao no sa kaham khe tongnaima man baoh ye ang ma samon kau se.